Não, vê se é gostoso, a gente repete. Aproximarem muito da fogueira, por cautela. Por balcones y ventanas, piano, mandones y alegría. Por balcones y ventanas, piano, mandones y alegría, piano, mandones y alegría. Ahí repican las campanas, piano, de toda Andalucía. No hay poeta que le diga, piano, la luz se derretía, piano, la luz se derretía. Y se marca la familia. Ese mandil Manuela no tiene llanto partido y tantita mi hermano, yo te voy a dar lo mío. La madre mía, verme dio pena quitaron cuando más falta decía. Bájale a la rueda. Dale a la rueda. Ha dicho mi abuelo Titi, a mi abuelita Manuela, y arréglate que nos vamos a tomar cafelito umbrera a la reunina. Y a la reunina, su compadre Rafael, y lo esperaban en la esquina. Hago la cama y lo acuesto, hago la cama y lo acuesto. Tu marido en la era, yo con el fraile. Lesbiana lo traigo yo, Albana mi corazón. Al pasar por la calle el Amparo, una vieja fue me llamó, una vieja fue me llamó. Y
esse é o terceiro vídeo da Bênção de Sara e a festa dos ciganos, as danças ciganas ao redor da fogueira, que foi acesa nesta noite, dia 28 de junho de 2025. Toda a beleza, o sincretismo, o misticismo das comunidades ciganas. Essa dança maravilhosa, linda de ser observada. Energia, vibração espiritual. Encerrando esse meu terceiro vídeo aqui na festa Bênção de Sara, aqui na Fazenda São Bernardo. Curta, compartilha, ative os sininhos para novas notificações. Se inscreva em meus canais. Família Vanderlei, a vida é uma aventura e vendo a vida intensamente. Muito obrigado a todos.